Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo enkontru ho Embaixadora Xina ba Timor-Leste, Wang Wenli, hodi hametin kooperasaun iha área edukasaun. Bainhira remata hasoru malu Embaixadora Xina ba Timor-Leste, Wang Wenli, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e hateten, halo reuniaun ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi diskute hamutuk oinsá hametin kooperasaun rai rua, liuliu iha área edukasaun, asisténsia sosiál no seguransa sibernétika. 总统有一次例行的工作会见，我们讨论了国际和地区形势，并且呢就下一步合作进行了交流。我们也讨论了教育领域的合作，以及对各个省这个居民的一些实际帮扶问题。我们准备设立教育帮扶资金，支持东帝汶有志向继续深造的学生。 Embaixadora dehan Xina apoiu Timor-Leste iha área edukasaun dezde tinan 2019. Xina estabelese ona bolsa estudu no fó oportunidade ba estudante sira iha UNTL, no iha tinan 2023 fornese oportunidade ida ba estudante sira husi IOB. Iha reuniaun ne'e foku prinsipál haluha apoiu edukasaun nian, ne'ebé embaixadora fó sai harii fundu edukasaun espesiál hodi ajuda estudante timoroan sira ne'ebé hakarak kontinua estudu iha nivel superiór. Líder na'in rua ne'e hatudu sira-nia kompromisu hodi kria ambiente sosiál seguru ne'ebé proteje interese negósiu legál, hodi fasilita kooperasaun ne'ebé la'o hela no protokolu de protesaun entre sidadaun sira ajénsia seguransa respetivu. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu kooperasaun bilaterál ne'e kontinua, hodi hametin liután lasu amizade rai rua iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.